teotaias on ju äärmiselt aktuaalne teema olnud sellel aastal. Et kui nüüd eristada Hispaania teetigusid, siis meie omadest, mis see suurim erinevus võiks olla? Iseloomulik on neile selline oranž värvitoon, aga see võib olla pisut varieeruv. Eks see sõltub natuke sellest kasvukohast, kus nad tegutsevad ja pisut kindlasti ka sellest vanuselisest, et kui suured nad on. Ja nagu siit kohe on ka näha, et tõesti see iseloomulik on veel ka selline hästi-hästi tugev limajälg, et meie nälkjatel sellist limajälge tugevat kohe niimoodi näha ei tule. On küll õrn selline limakiht, aga just see, mis neid Hispaania teetigusid kaitseb, ongi see hästi paks limakiht, sellepärast tal ei ole ka looduslikke vaenlasi, keegi ei taha neid. Nad hakkavad juba tegutsema siis, kui temperatuur on kusagil 5 kraadi ligi, see tähendab, et üsna vara kevadel. Kuidas nad üldsegi paljunevad ja kui kiirelt? No eks see ongi see, et nad paljunevad väga kiiresti ja tigude puhul on veel see, et nad on hermafrodiidid ja üks tigu võib muneda suve jooksul kuni 400 muna. Kus teil munasid üldse leida? Kus teil kõige parem paiknemise koht on? Kas sa oled kunagi neid näinud? Ei ole. Aga lähme vaatame, kuidas on meie botaanikaaias olukord. Ka aiapidajatel on nüüd see aeg, kui minna vaatama oma põõsaalused üle. Siin on niiskust, päike ei paista peale. Hakkame otsima, vaatame, kas me leiame siit midagi. Tõstame aga muud kui... Wow. Siin juba on. Aga need näevad ju täpselt nagu väetis välja. Jaa, nad näevad välja kui väetis, aga üks kõige olulisem erinevus on see, et tigu muneb oma munad alati sellise kogumikuna ja neid ei ole kunagi ükshaaval. Aga mida nüüd nendega peale hakata, et kui ma olen need oma aiast leidnud, et kuhu nad toimetada või mis nendega peale hakata? No siis on kõige õigem need väikse kühvliga kokku korjata, ämbrisse panna ja siis kas kuum vesi peale valada, siis nad saavad hukka. Ja kui on kuuma veega üle valatud, siis võib veel 24 tundi seal veeses nad liguneda ja siis kas kaevate maa sisse või panete komposti hunnikusse. Kus nende põhiline levikuala on? Pean kurbusega tõdema, et neid on juba põhimõtteliselt leitud üle terve Eestimaa. Et kõige rohkem on neid ikkagi veel Harjumaal, aga on juba märke, et on leitud Lõuna-Eestist, Kesk-Eestist ja tõesti üle Eestimaa on neid juba olemas. Nüüd siis kordame ikkagi selle küsimuse üle, et mida siis ikkagi oma aias sügisel ära teha selleks, et neid järgmisel suvel võib-olla vähem oleks? Tegelikult hakkab taimekaitse juba hilissügisel. Ehk et nüüd on see aeg, kui ma ei pea väga palju enam kaevama ja istutama, et siis ma käingi, vaatan ära põõsaalused üle, kui ma leian sealt mune, et need saaks hävitatud ja kui ma leian veel selliseid aktiivseid isendeid, korjan need kokku, hävitan ära. Ja aeg-ajalt olen ma kuulnud seda ka, et inimesed lõikavad kõik pealsed ära ja siis viskavad metsa alla. Et see ei ole ka ilus käitumine, sest selliste pealsetega ja kuivant okste ja lehtedega võib samamoodi neid tigusid viia metsa, kus ei ole võib-olla populatsiooni veel olemas. Et seda ei tohiks teha, et tuleks ikkagi kas ära kompostida või leida muud võimalused selle hävitamiseks.